omurro ogwacwekereza ebintu by'abatura. Nelson Tumushime omugambirizi wa polisi agw'ekyanga kya Rwenzori East nagira ngu polisi yatandika okucondoza obukomooko bw'omurro gwayisya hoteli ya Legacy Chilautu muri Kisanga A omuri Nyamwamba Division Kasese Municipality. Hari Nelson Tumushime omugambirizi wa polisi abw'ekyanga kya Rwenzori East natebereza ngo murugo gwakomoka amashanyarazi. Isi ya Kasese CPS yafunaho case yo outbreak yo muriro ha Legacy Chilautu guest house muri Kasese niteberezebwa ngo habere haro welding iri kugenda mu misho babene bakora repairs ha hotel. Rero omuriro gwarwa mu byuma bya welding. Tumushime yarabura bakamabaza business okugura ebintu ebirikuraza omuriro kandi bakegesa n'abakozi babo okwega kubikozesa. Miliyoni ziri kwikaka 30 nizo zacocera omuriro gu kandi tuha obuhabuzi ngo bakaba b'amahoteli barebeke ngo batekaho ebyuma byo kurwanisa omuriro kandi ba training n'abakozi babo okubikozesa. John Wachuwoma Monday mukama w'ecyombe kw'Icyasya nagira ngo yaferwe ibintu byinji munonga emufaraso hamwe na namabati. And I wish to tell the public that we have lost some properties because of that fire. Some furniture have been burned, some mattresses. The mattresses are not for sleeping on, but those that we have been using to soundproof. We had recently impact on soundproofing our premises so that we can really comply with the NEMA and the municipal standards. Wachuwoma na nabebembezi basima polisi na nabatura abashikiraho mu bwire okuraza omuriro gutaka kwasira ecyombe ko cyona. I'm very thankful to the Uganda Police Fire Brigade and then the Bataka who mobilized themselves so quickly to come and help to quench off the fires. However, I wish to tell the public that we are going to correct what has happened. We are going to make sure we replan and then rearrange the place. Amakuru agashakwa Gilbert Muhanguzi muri Kasese. Gilbert Muhanguzi Council ya district ya Kabare etarekere chairman wa district Nelson Nshangabashija okubashobora abwenchi yaremere kwayo motoka ya district enkuru kwiha government muha motoka ensya okwezi kwikumi na kumwe. Chairman bameyiga na Shanju na Mukaga nibo batungire motoka ensya bona bakaba nibashabwa kuhereza imotoka enkuru bayiza kutunga motoka ensya konka omukuru wa district ya Kabare Nshangabashija Nelson emotoka ensya kagitunga kandi enkuru akanga kujayo konka bakansara bamutarikire bambuza kasiona kahindu omurushitamo rwa council. Ekintu cyo gusaza ushanga chairman wa district ayikoresa emotoka ibiri kandi ezindi departments zitindambara. So nitushaka yembezi kandi yayereka n'umutima mubi kwenda kutwamuza bona ngo atshobore ahabwenje nabo yari mutshobore. So kabembezi wa district ya Kabare cyatusasa ekintu cyoreka no kuribatira obugaye bwembezi kandi abantu bakwereza. Mukuru w'abakozi bwa district ya Kabare Ronald Mutegeki nagira ngo akandi cya chairman no kwa yemotoka enkuru bitu natakagiretaga. Madam Speaker, that since the chairperson is here, you can communicate when he hand over that vehicle because he already has a new one and I think he's not using it too. And my office was regarded as a scene of crime. It was a very disturbing moment as a new person in the district. But when I consulted the Minister of the Permanent Secretary, Minister of Local Government, first and foremost, my office had no record demonstrated that there was a scene of crime. Omukwehozaho chairman Nshangabashija kwasira omuzindaro konkatine kyagambira Nshongeji. Speaker wa district ya Kabale Flavia Kanagizi ashoborire chairman no kureta motoka ejo butarengo rwo kubanza rwesande rukwija. It's in the hands of the council.
the council who are the owners. They are saying that since he has another vehicle, really, by Monday, you should bring this article to you and plan accordingly. Omurushitamo nrwo rumwe bakansara borekero kwate ohabwe mcenjane ri hagati ya mukuru w'abakozi na mukuru wa district ya Kabare. Nawe nabanisha ba councillors kugira ngo tumanye ubushobozi bwa council tujereze kitisi nemara ba communication ya speaker yagamba ko abeho bucimbo office ya kawo so ngenda kumanya ubushobozi bwa chairman ni bubu na ihanga he asienka office ya kawo ekachini twachurira amahurire cyazenga Uganda yona ndategateka n'insi yona ekachirema utobetwe mu committees batugira ngo bagaruke twahura twasima mukama bagira ngo we disagree agree mwe ntati madamu cheya kabara bahandikiye baruba cyama natwe turetwa muzo mu kanso akaguma yebonaniye hata reconciliation yabazi ye ebyeka amakuru agasha kwa Nelson Ahimsibwe. Webale Nelson Ahimsibwe twaza kumaraho tugaruke n'ishweke cya kabiri icyagacincwire. Movit Relaxer Cream, brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. Abahinja muri Cegegwa bashubirwe wayima y'amasharura cendera. Twali tubazire kuyihamu cyane. Movit Relaxer Cream, brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. Obuno bahabuzi ahabyo bwegese. Zire nimanya ngo abana bitu nebega ukweza mino ayishome. Konka abana bingi tubarukumanya ukubashemire kweza amino ukushikire. Abingi nibeza mino umusekenzi nce mununga kandi umubwira bingi. Umucumureke rekati yamba abana bitu kumanya ukweza mino ukushikire. Bashemerire kweza mino mpora ahiguri ya mino omunda ya mino ahagati ya mino mpora barukwetoro mwebare no obwe bwaba buryo buhabuzi ahabyo bwegese. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel, restaurant uhereza bwo murembo muri Mbarara City. Ahi barukereza breakfast, ngakatogo, omelette, Rolex, shumbusha, chapati, chai yamate, eyo mukaru, akatunda ko murembe nebindi. Bineona chamushanere kutandika shamu kagazi hangwe. Nibateke nkoko, embuzi, echenyanja, muchamo, obushaza, akaro, ekitoche, echozi, emondi, greens, obutura, eshwiga, kande cyo kunywa. Nichigenderaho. Hey, manya bino buraro burunji bwo murembe. Aha bei nunji kandi warara Skylight Hotel Mbarara City. Breakfast ne yabusha. Bine rooms eziri self contained DSTV, security rije kandi parking ne yemarira. Bine bara yo murembe. Pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kace aha Vision Empire orguto rwatora katete. Ijukangu nibo ba director ba Skylight Hotel rukunjiri ebirukiraho tera notu mushanje mwenda 18 58 38 ninga notu mushanje notu mukaga 36 36 33
abajwire je turkwetaga no kugamba aba original garments bari sirempinduko mu kujwara nibajwiye kabashija nabojo hamwe n'abana na perfume zone bine suits z'umurembe ezimbaga eza office amasata gagumire na t-shirts empare za office hamwe na za casual wear denim jeans hamwe na shirts jumpers na sweaters z'umurembe bine na shorts hamwe na belts enungi abarkwenda vests boxers hamwe na socks z'iri original shiraba original garments abashija enkito zanye nungi eziri original eza office sneakers hamwe na flats original garments nibashangwa hala Grand Mall Mbarara City a High Street ahamwa rugo kubanza room namba ya kana note mshanju 82 emwe mshanju mukaga note na note mshanju note emwe mshanju mukaga note everything kubienda Penkoni. Yakwera utamuha umudu nokora ekikire wanyompenkoni nushumurira kushemererwa urubunuzi na nobusinge nuenda kuchamuka mpenkoni igenda yakini cyo kunywa chonka mpenkoni ne kwamani uhindiko mushija nyishija mpenkoni ni rukundo n'ubugwaje teri kuteza hangova narisho kuterwa umutwe sinza kutambura ngashimya de kumpenkoni ukakasi kwata nawe nyuwako tunge chupa yawe hati omumaduka gakuri hihi no mabarago no mwihanga iyo mushubuzi terasi muzitezi mpenkoni wakinkorire waliyo chairman tukaleyo obwe turukwirira kutera karuru 2026 twena tuterereyo wereka guta mu 7 ahabwa mukuru wihanga ahabokuba nuwaresiro businjo mwihanga atungwire byo bwegese ebyamagara hamwe n'entas ebiri 15 byo kukubanza 2026 terereyo wereka guta mu 7 chebera basi burihora jirebe hona mu 7 abase kukumebe byona ebyakozirweho hamwe nebiri kuzakorwaho omucanje cerukwije protecting the gain buri munya-Uganda 2015 byo kubanza 2026 tererayo wereka guta mu 7 tubuhaburwa nitubendeza kutera karuru ko businge Christmas bunyaruguru development sako yakuretera ishitereke nyamurungi ahiburwa mwarije kwangura bwa nyuma yo kugura no kusevinga emyeze 3 kurga kibanzo ku 10 kutabira na bishatu byo ku 12 2025 otehireyo rere kirakomugisha go kutaho mukazano ko kwangura ebirabonye mwinji wasevinga miliyoni 2 neshweka nemigabo miliyoni 2 neshweka notungo mugisha go kwangura wasevinga imitwara 5 nemigabo imitwara 5 notungo mugisha go kwangura wasevinga imitwara 25 nemigabo imitwara 25 notungo mugisha go kwangura nkoko shukari omucheri emigazi nebindi nibaharon za boda dairy school fees agriculture emergency home improvement water harvest commercial loans nebindi nibashangwa Nyakasharu Bunyaruguru head office kandi bine branch Chambura Kitagwenda Ibanda Kagongo Kasese Katungu kati banjura ba Allen Interiors and Designing Hardware abantu bakafuruba interior designing omuruburengero rw'izoba orino yombeka ninga no ngundiza makagawe hoteli amashomero ninga business yawe tutayayiro yotungira amataraga chandelier agarika wa okashangura uburaya sink zo murembe tiles za burishika wallpapers za toilet sheets dressing tables na millers shower mixers jacuzzi zo murembe za curtain water heaters tap mixers door locks carpets n'ebindi bingi kandi nibaguza kamwe hamwe na nokushubura nibashanga muri Mbarara City akikinya Bongo Street hina gate ya Baspaka aho ziri kutahira esumu notu mshanju 2 anane 2 abiri na mshanju 9 manager ogito wagito ko kabatu mu kidara kabatakagiremo MC takiziri DJ achumna na wiring ebyoma tugumisize shanki 2 bantu mwareka turgo muzano tugume twatesha twagamba shamushanju zibe shamushanju tikizana ngo okushara cake ni shamushanju nizeze nyine byo ni shara cake tukazakunywa mbogo na wapenzi yona nesente konga tanyuire mbogo nikushekerera nikuteganisa wena ninyende mbogo yoka oyine mbogo kanaba murungi ayibambe nikorera ayimukama wanje okagaruka meshahara zanje
amashemerwa no kujumbura hari Igongo Kids Festival and Family Day 2025 ebirabi na mukaga byo kuri 12 omwaka ugu hari Igongo Country Hotel and Culture Center leto mwana shemererwa mu izoba erwijwiremo ebirabacamura nka bouncing castles okuvuga ngamiya okuzihamizi face painting nempaka zo kuzina nemishono y'ebyenjwa otebigo za baruni n'abashongozi nyamwinji barimo Fresh Kid Wakiso Dance Kids DJ Ikra Zada muleta abana mu nyumire kuonya tonto omuziki gundaruda byaka bibinji tuzina futa kafito okuingira mutwalo gumu okutahamu sinije mutwalo gumu bana abaze no kutahira mushi tandikana shayina zakasheshe okusashaye 12 zo mwanzo ijoye muri kira nohire omuringo gwigongo amashemeregwa eka hamwe n'ebiro bikuru byona omwanya gumwe ebira kiraho tera noti mushaje mukaga nshaje ni 28 Igongo Kids Festival and Family Day ayiburi kamwenyo kino mugasho ekiro kikureki yetungire Altar Wine ya St Peter's Altar Wine ekozirwa mu mizabibu yonka kandi tebekanisiwe kurungi kukozesibwa mu maramizo. St Peter's Altar Wine neyo mutindo murungi kandi ekozirwe ahabwawe nanye. St Peter's Altar Wine nekorwa aba Red Star Wines kandi neshangwa mu maduka gona mu ihanga ryona. Okumanya berukiraho tera note mushange 2 mukaga note ina 5 narishi note mushange 2 mukaga mushange 5 ina emwe. Namashemerwa minji nitutabarusi abona abatungire visas kandi ntumanyisa abantu mwena ngwe mihendo yitu tugishazire okusyahari miliyoni 2.9 byona bihwire kukorera cyayi cyenyonyi Dubai turire Christmas omuri Dubai. Hayes recruitment experts yabaretera interviews za aircraft cleaners, cargo handlers, security guards, warehouse workers, waiters na waitresses orwakashatu ebiri 10 okwi12 aha chayika cheka shahibiriza kasheshe reka turire Christmas omuri Dubai okwehanisa no kwabusha ninga free registration aha mirimo yona aha mataji gabo gona esimu not mchange ina not ninga not mchange ina itano hamwe na not mchange ina not emwe 2 3 4 5 mukaga kuri mucho wararoteka tekera byo kombeka jeno mu ba Dubai P&C Uganda Limited abari kushangwa omuri barasite ogahata bafukire kimwe bakarga Garage Street no bashanga Makanising Street a kizimbe cy'aba sister hamwe na shungine na Chosiga House hamwe na hawe house yabo rwogoma erukushangwa aha Victor Bwana Road washumira aha banda byembaho ogwaza Andrews ahu akatareka Makanising kafukire hawe house yabo bine hotels nyamwinji enchene mpango nka 60 by 60 na 120 by 60 okurga Twyford Kenya na China Mikaso size zona neka ya adhesive nka quick stick tile adhesive zempango n'amabare gahabisika na swimming pools twinitaji shaka wagura mu bwinji transport eriho kwashika showroom yaba yahawe house ebintu byona no gutandu bata n'amakuru hariho omushaija otarukurra kurungi omuri Bugangari arikushaba oburenganiza bwanyuma y'okutera omushubuzi omuri Rukungiri district Gade BNG rwabiza omyaka 56 tarukurra kurungi kandi nagambwa kuba yatirwa omushubuzi omanyirwe nka Jackson Twesije obyabire naruga kwenda embuzize abo bona n'abatura ba Rwengwe umuri Kashayo umugombora ya Bugangari muri district ya Rukungiri Gade BNG rwabiza otarukura kurungi ubatire nagira ngo akaza kwakira embuze kongo mushubuzi Jackson Twesije yamugwera yamutere nkone zamusijiro mu mberambi ogunagira ngo kwihaterwa takatereraga no kwekushaba barwanira ubugari bw'abantu na munonga barema okumuhwera katungo buringanaza nimpusi ni wapia tatundu antira ni antin kunyampa amena kun tempas amena patma kurbat arku tra kurbat belabat ko banita ntini omushaija wanje bakamute azwamutire ni Jackson azariyo murema tari kugamba mugeno wena ari
yahombaho ari ngaho mbona kinene cyari kubasa gukora ngeno yaragaraho yamutera ariko abatura bagambira hacabireho kanajya ndira kanshyo kurwa nkitantirogo interakole umutwaro kai katapana tinya batina bibasato bubargeke mwatirukango yete nyokoza nyirukanganye tamaza maza arayisha kutubataye ka umpo Jackson ari kushanga cyamuhura Jackson katureba amurugaho atembe pikisiri ayiruka anyegeranya kariro agenda shango gwagaramu mu mbuga none nyina nango nguriya tumureba ari cyanga ndabona ko atompanda banyata konko mushijoki ari na mekusibure mbuzi aho ngo niyo yaterirwa ina mari kusibure mbuzi omukuzisibura uri yamaze kumutera yamuhire mbuzi zo guyishire bwayizire azaharara na horubwo imetri y'abageni urukura barema habwa district ya Rukunjiri ajumirire cy'urwiki kandaraganizo kweranya guterwa kutungo buringaniza owakoze rece kintu natekwa kuraki kufesinga dero kandi nishaba abendembezi ejana shango ya polisi oba koti nutubantu shaba oburinganiza yes akaba kwa kuba yakoze reshobe progo ekuna hurira akashumurira mbuzi kuyashumurira embuzi yatoro mutayi we tubakwatanza kuyagira kuzenko muntu otakura bayikana bamugundure ngo niyo mugongo bakumugundura tugambireho na Jackson twesije uri kutekateka kuba yatire biyenje kandi yakine ebiru kumugambwa ho bambehera mugatero umuntu konka nechuba twine paranazo kubini mazamataka batakanye n'abakazi binji kuyabakiriye batu baganisize hato mukazo waberanda ngo tutatunga hitaka yagumana tarana aha abakazi mushanju hato mukazomwe naharana abakazi abana babakazi mutaga hari kubwahomwe ya amutaho katemba ekirugaho azaho atahe ndijo ayineho umwana umutabani wekirema ni wari kwebembeza umukukozesa za katemba nenki byona zo kugira ngo bakunde batugingo mu mataka amakuru agagasha kwa Dan Basibye n'amakuru rwanyamahembe sako Elizoba yarongora ba customer babo abebikire kurunji abo mwaka gw'2025 kandi abasinguzo mukazano ko kwangura ekitereke akamaza neza 3 bahebwa ente embuzi za soda emiceri hamwe n'ibindi bihembo ya charesere rwanyamahembe abasinguze bahebwa ibitereke rwiguga irabera amatungo nkende embuzi ebyo kurya n'ibyo kunywa obushendekereziweho enkoko n'ebindi nabyo babitwara asimwe ari Rebare kubikana rwanda mu ndasa kubanza investors forum or in the special package ya amekumbaka kandi mu investors forum buri mwaka amagoba kutukoraho nubana goba kugira shezo zibata izo yine kikatangaza washanga ngo esente zo hire nende yibakwereza ato wajito mukatare ne kisase zibota izo hire so okona ko baherezo buhame ngo umukazana atwara umuntu mu kwasa kujya mu yafe twera ngo myaka abamwe abatwirete ku rwo muko kubanza ubwa kabiri ubwa kashatu atashari cyo muntu nayo mugabonye anende yazire kabiri wero wagamba kitere cyeche nagira ati uri muki mwene kitere cyechi mwebare imokuzamu kandi mwebare muno rwanyamahembe sako obugaba ekitere cyechi batandukana itaji ryabwezi bwera shibe kiyombora cye zone itandukana kwiswera alo izarwanyamahembe izoberi ebiro 18 twine wizwera nambara umwanyo wa wizwera kandi izoberi yanyencha kare wakatanu bikuna mwe a branch lotura chigabe nabo basingwire nte basimba embusi za kwezi za soda sabuni n'ibindi
nibwo bityo okubanza itwirukanga tuzakazo mushaza kasheshe mushaza mazi tuzibanje Imembe sako nigira ngo okweterana nibo busenguzi. Weni basiba bamye babajenza banje webare kuda sako y'abanyamahembe Aba TV West Gideon webare ko tom district y'isingiro isingire John Baptiste Muzahura umushaho ahanyamyanja hele center yakana aharmanda abo tekwa ko okwibembazi ya government ubwo nazagaruka omishogo muramzi hebiro 2022 2025 Tabitewire tukakoreko makuru gita gacenshire John Baptiste Muzahura umushaho ahanyamyanja hele center yakana owakwasirwa bebyo kwerinda abanyuma yo kushangwa n'embazi ya government omakaje agarukushango muri Katete Mbarasite nyimwabazyo ogarebukiro mishogo muramuzo mukoti isingiro kandi muramuzi Patrick bamuhiga amushomire mishango eri kumutekateka wonu ko kumusindika rumanda kusibiro 13 kwezi ku 12 2025 So they were assorted medicine 18 boxes which were found in your possession, and these boxes were for public use and not for sale, but the property of the government. Abyazirwa muri mugambizi w'ekitongore kiri kurebuza mutindo gw'ombazo mu ihanga echa National Drug Authority najyango kwasirwa shemewe kubecyo kurebera abandi bona bino muzenkogu muzahora tumutire mwese nyinji kumukwata so nka National Drug Authority nka state tuje kore ngo twa blocking beri ye kusiba mushango igwa jeremo ubu tumukwata bamwe amahore bakabaroho wayishirikira kabandi yaza kasesa kazibanda kaza kampara izo ryo kumukwata kayishira kitanda umukazi uya leta kashurite nuwo muwabe nagize kumushika so state ndio kureba mutwa prokinga biriye kusya umushango ugu yigura hendere Dr. Edson Tumushere mukuru w'ebyamagaro mu district y'isingiro ayanangiriza abo bona bino mukoro muringwa nshonga zembazi ya government okwegendesereza ngo abo kuba bo bushoborozi tibashitami aba kuba bine ekitekateko eco ekintu kiza kutuma bareka kukigira ahubwo kuba nibaza kwebwe ikibonerezo kuko ibiragiro bya government bikoreka rero kizibira abandi abatakibiri kibazibira babinogo mutima ko kutekateka kitume barekeraho makuru abahinja mu district ya Kigegwa ibyara babitiro myindo bwanyuma yenjera kubura kugwadere misharuro yabo ekafa abantu bagira ngo cyo abantu batekateka kwiho mu kwinga tico baratunge Njeno bagira ngo enjure kaherera kugwa mu kwezi ku 11 kuri kwayo ija yagaruka yagahoka cyo mu 12 kuri kutandika kandi kwihowe ekaborra kimwe enshonga egereti irembe bezabire zabyirwo kusisikara mu itaka kandi zamezire zamera kubi ekerugirire ho amasharura maje itwe nkabalimi tuferi umusozo nyene twali tubazire kuihamu cyangire kubatinganyo sazi no biraya nyire mukaceri ebicholi tinkuja kuihamu abwege mu mbera zo maiso tulikuvya abalimi cyo kusangira na abana nibatulemesa kusomesa habwe mbera zino umuntu no planninga no mano ja kuihamu no malero tayikiremo Mfanyisi taka pinga sente zinateka kucharura mshana kuita biona nkasisa ne imbere ngibize pimba msharure nshahisha tizo okurwana sebe gwereza nkebi abebyo buhinji no burisa bebembirwe Dr. Anamerika Hunde batandikire kubonze ndiri kwinga ko murembe Air Climate Smart Agriculture
Arija ngobwire buhindukire ingo hati nko kubyari karati niko biri hati buno obwire ukakoraki bukahinduka kandi bakubani batwegesa n'abangene bagamba nguni wija kuhinduka nokeraho habo kuba buli nkasaheno mu December enjura yakubere necyagwa ebicoli byakubebere ikwera bihekere kurungi muno bayisaheno sana kujuye kusinka ibiri ebicoli kusinga bitandikire koraki kuoma kuno bitakeziri empinga ejejenderire kwegesa abahinja kuba kubasa kuhinga batasisire by'obuhangwa aho abantu tubasemereye kulima bisaba kutera mu kura habo kuba ntuwe kuba bera mese semereye kusoleza umuntu bisaba ikaraba muraba mu kuba batere mu kura hani twonto ikamsa imiringo eyo sobora ukavestinga enjura usoboza kuba basobora kugura ibiramu basobora kugura ibera bakalima ebintu bakamekinga sure ngo bayina amayizi cyangwa kirabutire agasobora kutira inyuma abaririza Aaron bakazo mu kwingana bagira ngo za banka sibasa kwija kutwara byabo gasha kwa Filipo Murangira Filipo Murangira twasagaruka tumureho nitugaruka Oino mukoronke mbaga yo kugitwa ukwinjira graduation okusima enchiko za AGM nene kurengeje yona abatina events bakuretera ubuhereza bw'ururengo rwensi yona ubwa decoration mega tents hamwe na tents zebike bindi byona akasente kenshiko tina events ni bashangwa Echa Central Market room number 17 ahari Mbaguta Street Mbarara City ukumanya bikira hotera noti mushaje mukaga Atano ni itano, chenda na mwenda, ananeina, tina events. Nito tuango muri burengero izoba, abino muhereza bwo murembe. Grandma Child Care Nursery and Primary School abarukushangwa rwagati ya town Mbarara Buchungu Road ahashungine na Baspaka ahageti erukuza kabare kwinire obuhereza bwo mutano nibakira abana okurga omudekeya okuhika happy 5 kandi nibakira abana bo ababazire babo bariko banobaza omunjendo okuheza eshaha ezorkwenda okurga orwokubanza okusya Sunday bine bouncing castles swimming pool ebyehubo hamwe n'obuhumuro burungi transport y'abana eriho bine CCTV cameras ahabwa security esimu note mushanju note atano na mukaga 28 from the lush islands of Kole, Uganda, where the earth and the air nurture every seed, comes the coffee like no other. Each bean is carefully grown and handpicked by rural farmers, sustaining the land and empowering our communities. At Kole Coffee Producers Cooperative Union, SCPCU, we bring you the perfect roasted coffee cup in a meticulous process from the roastery to your cup with the bold, aromatic, smooth taste. As you savor our finest flavors, our farmers and youth are empowered by SCPCU's community initiatives. Taste the difference of Ankole Coffee, a naturally bold product of SCPCU. For more info, call 800-300-533. Buri kiroto ni kitandika kiche chaika rwagati ni chetagisaba nywani ogwe ni shuku sako abehireyo ukwikiriza bigenererwa byawe kurabira omukubika twine accounts nka individual joint account group savings account institution accounts ubona wenda Sharon school fees ezobuhinji no bulisa boda land title chapa ninga express omushahari ninga zonka amagoba agari kwasira buri omwe tayira amataji gate head office Chishabya Shuku town council rwanya mukinya branch Kabgohe branch Nyihanga branch Bugamba branch Nyamukana branch Mbarara ahari Ntare road na Nyakarama outreach tirasta bibicana nina emwe hash okozesa obuhereza obwa mobile banking tira note mushanje mukaga ananishatu 18 atano na mwenda bulungi okutuukira ddala ku ttaka erya lanchi eya kitaka lanchi zino tuzirabira ku
bisenge ku motoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno erungi ya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumulitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk nayo asigibwa munda, Global Weathercoat asigibwa ebweru ne Global Matte owa siringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Simply buy a Gaga bundle by dialing *100 *0# and stand a chance to win a fully paid trip to Morocco. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Together, our fire is unstoppable. MTN. Terms and conditions apply. MTN Uganda is regulated by Uganda Communications Commission. Wa Complete Medical Clinic Kazo nyenda kusima ubuheza bwa Fresh Sora Uganda tugatanga kozesa Fresh Sora Uganda kagira challenge nyingi amashanyarazi usanga amashanyarazi ni gagenda ga yisebyoma konga kurugana ingikozesa amashini zanjye nyine bazona zirije kurenterije ahaba rwire bakwizirana imbakoraho Soni chabangu ndiye mugumizemo ubuhereza mutereze mwe niwe wa saluni abamashomero abamaduka abazafamu n'abatunzi b'enkoko banyine maka abamabara na za hoteli tunga sora ya Fresi rero kora magoba icyo kanguni badikushimikira bajikanike kandi bagaruza mekiri kusiskara aho gabusha free ebiri kukira hotela noti munana noti hashatana mkaga hatana na mshanju mkaga ni 5 yabusha Gantore School of Nursing and Midwifery Betabeje bwena abahereza sini ya kanane ya mukaga kwisha kwehanditse ahabwa amashomo ga certificate na diploma ombunasi obuzarsa na lab technology omwejero kwenda umwanya oshemere kubushyikiro kubarana urujungu hamwe n'ibya science iwe rukwenda kushoma diploma oshemere kubona certificate of nursing na midwifery zire myaka ebiri mfield buri mwezi na hawo mugisha gwo kushoma gan mashomo ga teknolojia kumwongera mugisha gwo kakana nyensi nka scanning na sonography lab technologies business na vocational skills na byo bitakwibiri bursaries zichiruho mugirobi ishomero nirishangwa ryantonde haruguto rwa Kampala mbara kandi kumenya birukiraho terano tumushanje 8 mukaga nshanje ni 3 nshanje ni 5 Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Simply buy a Gaga bundle by dialing *100 *0# and stand a chance to win a fully paid trip to Morocco. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Together, our fire is unstoppable. MTN. Terms and conditions apply. MTN Uganda is regulated by Uganda Communications Commission. And win. Buy and drink any 300 ml Mirinda, Pepsi, 7-Up, Mountain Dew, or Everbase. Check under the ground. Stand a chance to win from drones, Noah's, cash, border borders, flat screens, and so much more. This promotion is valid for limited time only.
At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Mommy? Yes? At school, everyone crunching. Anti kuhaiwe nga mvuga magire Joshua Honey, mwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. N'amakuru abatura mu gombora mwize mpango mu Rwampara East Betomboita abwemberambe hamwe no kutinzizwa ko baruturamo ombyaro abwentaro zo bururu eziba kujya gumbere omucanga cyabo aba nabagira ngo nibaza kwitwa n'ubworo abwa matungo gabo kuguma bwitwa abantu abarukagira abantu bari kugamba ebi no babiri bari omushomo gw'ekiro kimwe ogubira gutebekanisiibwa aba National Women Council okurugwa mu National Secretariat n'ekigendererwa ky'okushomesa abantu na munonga abakazi okweyinde muvuyo eri kubarikaho mu bwire bw'obururu nk'obu. Training ya electoral violence tulaba gutya abakyala bakulembeze wansi gye basobola kuyambamu okukendeza ku mivuyo egibeerawo mu kulonda era tulaba tutya ng'abakyala liveeyo balonde abakulembeze abo abasoose ensonga zaffe ng'abakyala. Omushomo ogwo hona gubira hambuga nkuru z'egombora ya mwezi omu Rwampara East Constituency. Karuru nimwe turi kugwabira sirimu nimwe bari kumarira ibintu byitu nimwe omuntu yashiriro kamwima arakubonera mu karuru tujya abantu kandi no mu karuru urabotari wesimbire cyangwa mudakura wenda kunyamara kuko bwira arateko kwisha neza gishenye aratema barayi bafande ngenda mumanye turaza kubabwira right kwe amakabijo ekikoleto utagora munonga mwizite nyokunkureba abinyo ko utabanko n'abantu batinde kibinde adina haya merire emiyaye kanyire ahubwo bona jangu wako kwa tinde cyo kwenda kumugora tubira boro ahibira karuru muragira mutugera kukiga hara ukiga tubika barachikwa nyirende yanzazire akarugaika barachite emfumyanze bachitwai ebitochi bagibe bishemwe tukore chiniko abantu Simekanga omwishengero wa Rwampara East Constituency kandi hono shachiro mushomogo nagira ngo mushomonge je kumane baho nije kwira cyango omukumane muvuye rugombororo abero kuri minozi ezire bezo y'amajwi abantu barabakazi n'abarira abantu n'abacura so twari tumushomo kugira ngo tushomese abakazi nabo bacenge rori yaboneha on process ya election yari kandi abakazi bine rori mpango makagabo no bakustama n'abana no kustebekanise zabo baganyira abana baje menyete process bwa hakabaho sinje so ni bagambera mutkozese kurungi n'abagambye batubitu byanyu mutkozese kubi ogamba mazima ishoga y'amazima zo kunyano lihangesho ngayenji ari umuntu washye kama mutayi wo munakaruru oyinebuzo inechi kongano ihoza kwa agent ono ko mukatu mwe muri muswaza umukatu wa agent lero basiba nogera mu munakaruru batakutige cyo kuzibikwe aha wa TV West no Susan Chelsea. Susan abebembezi n'abantu babisho hizo bayonda ndare Kabarore District Youth Center
okwetaba omukoro gwayitwa The Art of Peace Festival ogutebekanisibwa okurwanisa obutabanguko bw'omu maka. Umukoro gwatebekanisibwa ba Ride Africa gwayitabwamo eminyeto n'abakuru kandi habamo kweshongora kora emizano nk'omuringo gukora byahutumwa obugenderire kurwanisa obutabanguko mu maka. Kugambira ensinganto zitahezazo bashobole kukozesa obwire bwabo kandi ebisembe byabo bakozesa productive, but also through the same engagement ensinganto zino zibansobora kwetunda for what they can do and at least get an income. They get the benefits from their talents. Causes of violence nyingi ezituletera ebizibu ewaka ewaffe tuva kati buli omu yandibadde badategera nti kyekireeta obuzibu ewaka ngazisema kewaka ze taata obuvunaanyizibwa bwange bwe buliwa obuvunaanyizibwa bwange nga taata nyina making sure nti abaana balidde abaana basomye abaana bajanjabye. There will be out wajja kubeera domestic violence ewaka omwana you have a role to play. Emiteekateekere mibi nemwashonga ezirikureebwa kuba nizineegyeza obutabanguko omu maka kandi abatuura bashabirwe okuteekateeka aha birikureeta obusingye omu maka gaabo. Tubeereko ne mindset change, ebirowoozo byaffe bikyuke tugambe nti buli kimu kisoboka nga olabye abamu bayimba gambe nti if I can concentrate here in future sobola kufunamu. Very many musicians mbalabye wano nga batandika mpolampola naye kibiino kyagala okufuna bulungi nogamba nti wano Uganda obwavu bwe buli fine no you appreciate nti obwavu bwe buli naye kati tubuvuddemu tutya. Ripoti ya polisi y'omwaka oguhwire neyoreka ko emishango 1691 y'obutabanguko bw'omu maka omu ihanga ryona yahandikirwe omu disitulikiti ya Kabarore yonka. Polisi negira ngu emishango eri hagati y'ekumi kuza hari 20 ey'obutabanguko bw'omu maka nehandikwa buri sabiiti. Gashaka Jonathan Singwire. Jonathan Singwire abebembezi n'abatura bo muruka ogwa Nyakinengo biharwe omulimbarara City North Division abatwire berarikirire ngo amataka ga government gakibwa meya gumisiriza cyabwisho ababigambire babyehakana bwanyuma yo kureta ibyapa bishatu bakabikwasa abebembezi bo muruka. Kwasa abebembezi b'omuruka gwa Nyakinengo ebyapa gukurirwa abahwezi ba RCC Julius Adonia Katwiro Munda na Samu Muganda tabonekera kuwambara City North Prosper Tagobya Anordo Musaveya wa government ahawambara City North Division kandi abandi abashikireho ni meya wambara City North gumisiriza cyabwisho na Rita atwasa buhashika omunishengero kazi wambara City. Icyo cyawurize iki banozo kiremye akakera jwenkuru batura ofisi z'amataka zikaba zitaru izoba ikizana historical day nizoba historical abanyakinengo abihari bagiri hari mbagambire unke byapa bya leta ebyapa by'amataka go na prot kakaga rushanju nkaga nina broka 39 mwerere kwingana hikibiri iriya mukuru prot kakaga rushanju nkaga na munana broka 39 kwingana ubuhango bwa AK mwene shicweka hamwe n'ibindi rya prot kakaga runana mwenda broka 39 mwamanya unimo mwawa mutambura tumukugamba mugamba mumwita kabatije kwereka kugatuma mwamanya umwira kimukwereka kandi ababere bateka ngu ejo bundi omushiza tomera kumazira ni ngaro amanga mukiyemu umuntu noyerembera kugira ngo cyo basigaho mugasho wakansa wa Nyakinengo dere yanyu bikagende kire mugasho Geoffrey Mugumega ruga umuhandiki w'umuruka gwa Nyakinengo nagira ngo yabira yabemiro rugambo ngwita karikibwa habo kubaka banayenda kumanya yabita kagikitehurizi byagumiza muri kibwa Ongo rugambo ninyi na birengwerembi imanya mwitaka
na ini takawafa bakutwara mukasasu abantu bingi nibabosya abukubera babasi abantu bingi bakuyirego abukubera ayibayemerera abantu bingi babwirindaro abukumara hita karikaho bwene mukore tugazaningira akutosha kinabatitaka nuntaka bahuga abahwezi ba RCC yabwambara City North hamwe n'umunyishengero Kazorita bwashika basimire cyangwa isho kurwanira amataka kandi barabwirwe ngo bitakashikire biri 15 by'ukwezi ko kubanze nkumibirabara na mukaga nabaza kwata baza kafuna habo kwiha abantu indangamuntu zabo ngo musingo zowe arukira kutwara kazi zawani ogwe we kuzakora abo kwe biri kuna bitano twakera president Museveni gakore byapa nonga ahabo kubanikiyaho ekitwireho bundi abakwiba amataka kiriko kesese zimwe na zimwe amataka ubundi agabegara mahango ati ninko bujiko tabonekera katagobya ayihanangiriza abantu kwejo nisaza porana babana bombeka kibahwero kugira tawune nunji no twakoze ku zitu n'amakire kombeka osigaye rozade kumara ni wokira ka compound emotoka yarabaho ereke kushika umucuco munju nangwa na cyabasika ohabure no ndizo kuza kombeka ayitire musharaho n'imiti hineka kugira ngo umucucu kutataho munju gasha kwa Fred turiyakira kabango Fred turiyakira amakurago ngo gahendera amakuru gita gacenjwire tukusima mnonga ugumire nitwa TV West Serena nuwamanyana ni Sunday Brian n'abandi abo twakora nabo ntubendezo kurara kurunje Esha haza bishatu zikiro na